Ya, terlepas dari adanya kontroversi, telolet tetap ngetren hingga calon gubernur DKI Jakarta pun ikut berkomentar soal ini. Apa komentarnya? Berikut liputannya untuk Anda. Anak-anak ini kreatif, liburan sekolah datang ke terminal, om, telolet. Iya, saya kira nggak usah masuk tol lah. Kalau itu mesti dikasih tahu juga. Tapi secara datang ke terminal itu kreatif mereka untuk ciptakan itu. Saya kira kreatif. Yang dibutuhkan di persaingan global ini ada kreativitas. Telolet ini menghibur ya. Kebahagiaan itu sederhana kok. Kebahagiaan tuh nggak rumit-rumit. Anak-anak minta, om, tolelet om. Terus supir-supir bis membunyikan, anak-anak bahagia. Dan fenomena tolelet itu menunjukkan bahwa kebahagiaan itu sebenarnya sederhana.